Laro ng volleyball. Oh, lapit. Oh, ano yan? Ano yan? Monster? Hindi ko makita bunganga mo eh. Nakpan mo dali. Monster yan? Is that a monster? Or No. what? No. What is that? It's a tomato. Tomato. Magayos ka, Ay, matumba ka. Where's the tomato? Wow. Ay, ayun. Wala, no mo. No. Water. No. No, there's a tomato. Wala ka! Kaya. Kaya. No. Wala nga. Dali. Wala ako. Open your mouth. Ay! Ayos. Matapon. That's a potato. Yan. No. No. Oh, na. Nagbi-blink pa nga mata ko eh. Oy, dito ang water ha. If you want water. Dali na. Napit. Oo. That is last na. You want more? Oo. Oh, one need na.